Pasti sampai ke depan rumahnya Haji tadi. Pak, ini tidak rumah, Pak. Siap. Lappai kampa. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.